Iam omnes semetae pene prohibitae et incisae undeque erant turcis, nisi ex illa parte fluminis subi erat castrum et quodam monasterium. Quod castrum si fuis et a nobis perfecte munitum, iam nullus eorum auderet extra civitatis portam exire. Concidia verunt se deneque nostri, et una voce concorditer dixerunt. E legamus unum ex nobis, qui robuste teneat illud castrum, et nostris inimicis prohibeat montaneas et plana, et introitum urbis sac exitum. Tancredus igitur primus protulit se ante alios dicens. Si scirem quid proficui mihi attigerit, ego sedule cum me solumero hominibus corroborarem castrum, et viam perquam inimici nostri solent frequentius saevire, viriliter de vetabo illis, qui continuos poponderunt e quater centum marcas argenti. Non adquievit Tancredus. Tamen perrixit cum suis honestissimis militibus sac servientibus, et extemplo abstudit undique huias turcis, ita ut nulli auderent ex eis iam timore eius perterti extra urbis portam exire. Neque proper herbam, neque proper ligna, neque proper ulla necessaria. Remansit vero ibi Tancredus cum suis, quae pitque vehementer ubique congustare civitatem. Ipsa quoque die veniebat maxima pars Hermeniorum et Surianorum secure de montanis, qui ferebant alimenta turcis in adiutorium civitatis. Quibus advenit obiam Tancredus et apprehendit eos, et omnia quae deferebant. Videlicet frumentum, vinum, hordium, oleum, et alia iusmodi. Sic itaque robuste et prospere deducebat se Tancredus, iamque habebat prohibitas et incisas omnes semetas turcis, donec Antiochia esset capta. Omnia quae egemus antequam urbs esset capta, neque e narrare, quia nemo est in his partibus sive clericus sive laicus, qui omnino possit scribere vel narrare, sicut res Gesta est. Tamen aliquantulum dicam. Erat quidem admiratus de genere Turcorum, qui nomen Pyrrhus, qui maximam amicitiam receperat cum Bohemondo. Hunc sepe Bohemondus pulsabat nuntiis ad innuicem missis, quo eum infra civitatem amicissime reciperet, eique Christianitatem liberius promittebat, et eum se divitem facturum cum multo honore mandabat. Consensit ille dictis et promissionibus dicens. Tres turres custorio, eique libenter ipsas promitto, et quacumque ora volurit in eas eum recollegam. Erat itaque Bohemondus iam securus de introitu civitatis, et gavisus serenaque mente, placido vultu venit ad omnes seniores isque iocunda verba intulit, dicens, viri prudentissimi mirites, videte quomodo nos omnes in nimia paupertate et miseria sumus, maiores sive minores, et ignoramus penitus qua parte meius succedat nobis. Igitur si vobis bonum et honestum videtur, elegat se ante alios unus ex nobis, et si aliquo modo vel ingenio civitatem adquirire, vel ingeniare poturit per se vel per alios, concordi voce ei urbem dono conceramus, qui omnino prohibuerunt, et denegaverunt dicentes, nemini dimitetur haec civitas, sed omnes aequaliter habebimus illam, sicut aequalem habuimus laborem, sic inde aequalem habeamus honorem. Et aeque Bohemondus auditis his verbis, Paulomenus subridens protenus recessit. Non multo post audivimus nuntios de exercitu hostium nostrorum, Turcorum, Publicanorum, Agulanorum, Azimetarum, et aliorum plurimarum nationum, statimque adunaverunt se omnes maiores nostri simul,
tenueruntque concilium dicentes, quoniam si Bohemondus poturit ad quirere civitatem, aut per se, aut per alios, nos una libenti corde ultro ei donamus. Eo tenore, ut si imperator venerit nobis in auditorium, et omnem conventionem nobis sicut promissit, et juravit attendere volurit, nos eiam jure redemus. Sin autem, Bohemondus eam in suam habeat potestatem. Mox itaque Bohemondus coepit humiliter amicum sum quotidiana de precari petitione, promittendo humilima maxima et dulcia in hunc modum. Ecce vere tempus modo habemus idonium, in quo possumus operari quicquid boni volumus. Ergo adiuet me nunc amicus meus Pyrrhus. Qui satiscavisus denuncio, aet se illum adiuvare omnino sicut agere deberet. Nocte itaque veniente proxima, misit caute filium suum Pignus Bohemondo, ut securior fieret de introitu urbis. Misit quoque ei verba in hunc modum, ut in crastinum omnem Francorum gentem summoneri faciat, et quasi in Saracenorum terram depredari vadat dissimulet, ac dende celeriter revertatur per dextra montaniam. Ego vero, aet, ero intentione erecta prestolans illa agmina, eaque recipiam in turres quas in mea habeo potestate custodia. Dein Bohemondus iusit celeriter ad se vocari quendam servientem suum videlicet malam coronam, ique precepit ut quasi preco commoneret Francorum maximam gentem, quatenus fideliter prepararet se in Saracenorum itura terram. Factumque est ita. Credit itaque Bohemondus hoc concilium duci Godefredo, et Flandrensi comiti quoque de Sancto Egidio, atque Poriensi episcopo, dicens quia, Dei fuente gratia, hac nocte tradetur nobis Antiochia. Ordinatas sunt deneque haec omnia, midetes tenuerunt plana et pedetes montaneam, tota nocte equitaverunt et ambulaverunt usque prope auroram, ac dencepsque perunt propinquare ad turres quas ille vigil custoriebat. Confestim descendit Bohemondus et precepit omnibus, dicens, ite securo animo et felici concordia, et ascendite per scalam in Antiochiam, quam statim habebimus si Deo placet in nostra custodia. Venerunt illi, usque ad scalam, quae iam erat erecta, et fortiter ligata ad civitatis moenia, et ascenderunt per illam homines fere sexaginte ex nostris. Ac divisi sunt per turres quas ille observabat. Videns hoc Pyrrhus, quod tam pauci ascendissent ex nostris, coepit pavere, timens sibi et nostris, ne in manus turcorum inciderent, dixitque, micro Francos ecome, hoc est paucos Francos habemus. Ubi est acerrimus Bohemondus? Ubi est ille invictus? Interim descendit quidam serviens Longobardus de Orsum, et cucurrit quantocius ad Bohemondum, dicens, quid hic stas vir prudens, quam obrem huc venisti? Ecce nos iam tres turres habemus. Motus est ille cum alis, et omnes gaudentes pervenerunt usque ad scalam. Videntes itaque illi, qui iam erant in turribus, quae perunt iocunda voce clamare, Deus vult! Nos vero idem clamabamus. Nunc quae perunt illico mirabiliter ascendere, ascenderunt tamen, et cucurrerunt festinanter in alias turres. Quos illic invenierbant, morti tradebant, fratrem quoque Pyrrhi occiderunt. In terria forte rupta est scala, per quam nostra erat ascensus,
unde inter nos sorta est mensa angustia tristitia. Quamquam autem scala fuis et fracta, tamen quaedam porta erat iuxta nos clausa in sinistra parte, quaequibus tam manebat incognita. Nox namque erat, sed tamen palpando et inquirendo in venemus eam, omnesque concurrimus ad illam, et ipsa fracta intravimus per eam. Tunc innumerabilis fragor mirabiliter resonabat per totam urbem. Non ad quievit Bohemondus his, sed illico imperavit honorabile vexillum de ferri sursum quorum castellum quodam monte. Omnes vero pariter stridebant in civitate. Summo autem dilucolo oriente sili qui foris erant intentoriis vehementissimum rumorem strepere percivitatem. Exierunt festanantes, et viderunt vexillum Bohemondi sursum in monte. Caderique cursu proparantes venerunt omnes, et per portas intraverunt in urbem. Et interfecerunt turcos et saracenos, quo sibi reparerunt, extra illos qui fugerant sursum in castrum. Ali vero turcorum per portas exierunt, et fugientes vivi evaserunt. Cassianus vero dominus illorum, timens valde gentem Francorum, dedit se omnimero fugae, cum aliis multis qui erant cum eo. Et fugiendo pervenit in Tancredi terram non longe a civitate. Fatigati vero erant equi eorum. Miseruntque se in quodam cassale, et mersis sunt in unam domum. Cognoverunt ergo eum habitatores Ilius montaniae, scilicet Suriani et Hermenii. Et confestim apprehenderunt eum, truncaveruntque caput Ilius, et tulerunt ante Bohemondi presentiam, ut inde mererentur libertatem accipere. Baltium quoque eius et vaginam apretiaverunt sexaginta Byzantiis. Haec omnia gesta sunt tertia die intrante mensa Junio, quinta feria, tertium nonas Junii. Omnes namque plateae civitatis iam undique erant plenae cadaveribus mortuorum, et ut nemo posset sufferre ibi esse praenimiis foetoribus. Nullus vero poterat ire per semetam civitatis, nisi super cadavera mortuorum.